Manera nos sa, introdukshon di e lei nobo di tráfiko tabata algu grandi pa Boneiru. Nos no mester lubidá ku e lei bieu tabata ta di aña 1957 i ku despues di 62 aña a bin ku kambio den e lei aki. Manera ta konosí, nos a bini ku un periodo di transishon pa duna pueblo chèns pa kustumá ku e kambionan. Ke men, promé di ougùstùs te ku promé di òktober awe, polis no a parti but sin un hende si un hende no a kumpli ku kuater e reglanan di prioridat nobo manera nos a menshoná. Mi por ripití nan, tabata bisti hèlmu ora bo ta kore skuter, motorcycle òf quad, no tene selular òf tablet den man ora ta stür, mucha menor di kuater aña mester sta sintá den un stul speshal i na di e di kuater ta mara fa di seguridat den outo ora ta koriendo. Den e lunanan ku ta tras di lomba nos a ripará ku falta basta kos pa kaba di atendé ora ta trata mantenshon di e reglanan di prioridat nobo di tráfiko. Por ehèmpel, no ta tur hende ta den e disposishon pa kumpra un stul speshal pa mucha menor di kuater aña por sinta aden. Mi ta kontentu di por menshoná si ku nos Direktorado di Komunidat i Kuido a bini ku un programa kaminda e luna aki sierto mayornan por bini na remarke pa un stul speshal pa asina e muchanan por sinta aden. E idea ta pa muy pronto e direktorado aki duna mas informashon riba esaki. Si nos para ketu i evaluá kon introdukshon di e lei di tráfiko a bai, nos mester atmití ku e periodo di transishon a resultá di ta kòrtiku. Den sentido ku ta bai tuma mas tempu ku nos a kere pa nos por tin tur kos bon reglá pa nos por mantené e reglanan nobo. Nos di Triángulo ta haña ku ta mas importante pa atendé tur kos ku koutela na lugá di hasi kos purá. Konsiderando tur loke mi a trese dilanti, Ministerio Públiko, Kuerpo Polisial i ami komo gezaghèber a disidí pa prolongá e periodo di transishon te ku promé di mart 2020. Esei ta duna nos chèns di kaba di hasi loke ta falta pa hasi den e lei aki. Bou di guia di Entidat Públiko Boneiru, nos komo partner lo traha den kooperashon estrecho riba esaki. Triángulo ta atvertí si ku te ku promé di mart 2020, 2020, Kuerpo Polisial lo sigui ku kòntròl riba e kuater reglanan di prioridat di nobo di tráfiko i polis lo hala bo atenshon o duna but si tambe duna but tambe si no kumpli ku e otro reglanan nobo.